SC retired. Zina kubwera kwa social media kwapereka ndithu lingalene kuti danga limene ana ling'onoang'ono kumatha kuona zikhalidwe za anthu ena zimenezo zisaliso zakuno kumalani mwinaso kuno ku Africa amazona kuti akukopera zichitidwe umene uja kudzera pa social media paja ndi social media jano kubwera chifukwa social media muli kuphunzitsa kudziwitsa mwachangu anthu akupanga ma business pa social media mzijazi manena kuti ma videos akhala bulaja mukupanga follow zimene zachizukire zimene muziona ino ndi zilizo zimene zozo mapesesa business imene mapangidwa pa social media anthu ambiri alira nayo mwachitsanzo pa Facebook pala anthu apanga create ma fake accounts ndikumabera anthu ndalama timadziwana napo ndi anthu ena amene kupanda mwina social media sitikadadziwana nawo mophweka yayi. Okay, taona kwa anthu akupezana pamene pajapa mkugwa mchikondi the first ndiwe uiba pamene baba iwe ukukonza bwanji mwana wako munthu uiba uli iweyo ndi ukuyambe usimphaka iweyo uzonena zinthu zabwino pa social media ndi mwana wako somputsa zinthu zabwino. Moni nonse nditamenso munanso kati mwa GPS ene kasowa langa dzina tabweranso ndithu ndi program ya 4+5palaver, program ndithu yokoma, program ndithu yophunzitsa, program ndithu yoziwitsa vali zina ndithu mwina sitimazidziwa timadziwa ndithu program imeneyi, program ndithu imene imakupezani kuti inu mukhalenso ndi chimwemwe chifukwa ndithu tikabwera pano timabwera ndithu ndi mitu yosiyanasiyana imenenso makosana amenewa amakhala kutsutsana, nthawi zina zimaseketsa mfundo zimene akunena, nthawi zina zimadabwitsa, nthawi zina timaphunzira kuchoka ndithu kwa makosana amenewa. Langa dzina hene kasowa ndabwera ndithu na zinzanga mwa nthawi zonse ticheze nawo timve kuti kodi lelonso mtsutso umenewu uyende ndithu motani. Mkhale pomwe musasunthe ticheze pano muone kuti kodi anyamata amenewa azibamba amenewa makosana amenewa abwera ndi zotani koma choyamba ndikuti ndakulandira mkhala masuka ticheze pano amalawa alilede kuti yayi amveso kuti 4+5palaver yatsabata ino yabwera ndi zotani. Tiyambe mayina uko mpana kumapetoku kenako tizakambe ndithu kuti lero mutu umene tikambitsane ndi mutu wanji. Tiyambe ndithu kumeneko. Moni amalawi anzanga, ine dzina langa ndi Kelvin Chifao chimwemwe pahuwa. SC retired. Zina Justice of Appeal Michael Matengere Zamanala. Sijina kukhalitsa munakhala kwambiri kapanga za kumunda koma okay fine ndisanapitirize eso kwinako ndingofuniraso mafuna abwino pachamoni kwa mkazi wanga first. We are celebrating 20th anniversary. Waiona? Ana awiri, Miss and Tom. Ulesi zaka 20 zozo ana awiri. Yeah, congrats. Okay, chawe. langa dzina ali Milos aka Limse 21 Malawi. Sinambi kulangana mukuimba. Okay, dzina langa ali Milos aka Limse 2021 Malawi. Ndito. Justin Chirwa Taunya dana Chirwa nanuso mnasoa Duncan Empire Tawanda na adunke zigo kuri mali dunke ni Duncan yeah taunya dira zigo yes amalawi ndithu ndikole awadziwa amene ndithu tukwenda nawo so ndithu msabata lero ena ndithu nikopeza chilendo ena ndithu ngatachirwa azamanala anasowa ndithu atiya lero tivumbuluke tikaone ndithu pamuzi kuti pali bwanji so pakhale ndithu ngoke pano kukambitsana kutsutsana so ndithu ndi mutu umene tabwera nawo msabata ino. Kodi lero sabata ino mukambirana chani? Social media ilipena paliponse, social media ilipena paliponse. Tikaona ndithu mafoni munthu ndithu khala ndi foni ya mabatani anthu amakuyang'anitsitsa kuti kodi zikhala motani. Mapano ndithu mafoni ndosisita, mafoni ndithu agalasi, technology ndithu ipita patali. Mmenemu mafoni amenewo mumakhala zinthu zosiyanasiyana.
tikamakamba ndithu tunena nkhani ya social media chisangalalo ndithu chine pena paliponse chimwemwe pena paliponse tikamba ndithu nkhani ya Facebook, tikamba ndithu za Twitter, tikamba nkhani ndithu za china TikTok, WhatsApp ndi zina zonse ndithu zimene mmadziwa. Ndena nkumayankhula komano social media iyi ndikamayiona ndikamayiunguza ndiyoyipa kwambiri, ili ndi kuyipa kapena kuti usabwino ndithu wochuluka zimene zikupangitsa kuti mwina zinthu zina zizionongeka pa moyo wa munthu chifukwa cha social media. Ena nkumatase unamatu tikamamba nkhani ya social media ili ndi ubwino wambiri onena kuti sitingathenso kuwutchula anthu kumatsutsana. Iyayi kunama ndiwe, aonena zona ndiwe, iyayi motere. Nefe tofuna titafunso nena kuti kodi social media inu mmayiona banji, kodi ili nzoonadi ili ndi ubwino ochuluka kuposa ndithu usabwino, ili ndi zokoma zochuluka kusiyana ndithu ndi zosakoma, zowawa zimene ndithu tingazipezemo, kapena ili ndi zowawa zambiri, kapena ili ndi usabwino ochuluka kuposa ndithu mbali inayi. Inu mmaganiza banji, inu mmagwisa banji social media, mukamagwisa ntchito mumayika pati, muli pa level iti, ili ndi ubwino ambiri kapena ili ndi usabwino kapena zosafunikira zambiri social media iyi. Tikambe pano timve chifukwa timaonamo ndithu ma incidents ambiri achitika, nkhani zosiyanasiyana, nkhani yake ya social media, zinthu zina zachitikaso zakonzeka ya social media yathandizira motere. Inu mmaona bwa ndi nkhani imene tikhala tukambirana, mutha tipatsanso maganizo anu kuzira pa manambers amene mwaona ndithu pamsi pakanema yanuyo. Apa ndimafuna titamva masides osewa naiwala kufusa kuti ndimakonda kufusa kuti kodi mutu somwewo basi mutu ndomwewe mutu ndomwe osati wa nkhuku yayi mutu umene tukambirana tsiku la lero ndomwewo. Yes, zamanala unasowa kwambiri. SCC retired tanguti tsakulirani mutuzo kuti inu muli mbali iti, tisadabwereso mbali kwa Duncan kuti nayenso atiuze kuti iwo wanso asambira mbali iti. Ineyo ngati munthu woziwa za malamulo, justice of appeal, pajaso ndinakhalaponso attorney general nthawi inayi. Social media ili ndi kuyipa kochuluka kuposa ubwino. Pali zinthu zingapo choyamba mwina tanoti mutsakulire kale chabwino. Yes, social media ili ndi kuyipa kochuluka kusiyana ndi ubwino malingana ndi zinthu zina zimene ngati ifeyo ngati umoyo wathu mmene timadusamo. yes, mbali ya za ntchito, mbali ya za chikondi, komanso ngakhalenso za chikhalidwe. yes, social media yaononga kwambiri ndipo ili ndi zoyipa zambiri kusiyana ndi ubwino. chabwino. Mwina ndisegulire chonchi Retired. ndiyafuseka yanzanga. Okay. Ndi momwemwe? Yani momwemwe. Okay. Yes. Akutero ndoni mwimbali nayo tangu tsaula so ndi kombaso ndithu. Ndisana bwere kwa chimze uzali base funde mods ndisana bwere so apa parimze ulolo base so funde mods. Mutu wathu walero ndumenewo wa Malawi nena kuti kodi social media ili ndi ubwino wambiri kuposa kuyipa. Ndene ndanzanga wambali akuno ndikuvomereza kuti social media ili ndi ubwino wambiri kuposa kuyipa. Sichoncho akuluakulu? Yes, kwambiri. Yes. Ndimawo ndithu okongotsakulira timve zambiri pano, mfundo zikhale zikuvumba. Ndanena kale kuti munthu apereka maganizo anu, manamba zenda amene ali pamsipo. Timve SCC retired mmene wanenera kuti tikamwamba zachikhalidwe, zakubanja, zachikondi, konseku social media yaonongako, yapisilirako ndithu kumeneko. Ndiyakhala kukamba mfundo zawo ndithu kumeneko. Pamene akina Duncan ndi timu yawo akunena kuti zomanena awanzabodza ndi ubwino wambiri ochuluka kusiyana ndithu mwina ndi zimenenso amakosana amene akunena. Chimze tipase fundo imodzi ndisanabwereso kwa Rimze kuti atipasenso fundo ino. Lenga funda kama fandi kutengeni mbuyo pang'ono kunena kuti kunoko ku Malawi makamaka mai kwambiri kuno ku Africa temadziwika ndi chikhalidwe chathu. Ndi
chikhalidwe chathucho chimakhala chonena kuti timachiphunzira amene titangobadwa kumene tili achiyepere. Kubwera kwa social media kwapereka ndithu tinganene kuti danga limene ana ang'onoang'ono akumatha kuona zikhalidwe za anthu ena zimenenso zisaliso zakuno ku Malawi mwinanso kuno ku Africa. Zomapezeka kunena kuti mwina anthu anakula ndi mwina ndi achewa kapena mwina ndine kuti ndi achilomwe, koma chifukwa choti ana aja kuona zikhalidwe mmene anthu amakhalira kunja maiko ena ake amene alibenso zikhalidwe kumene amapezana kuti akukopera zikhalidwe kumene uja kudzera pa social media paja. Ndi social media jano kubwera kwake ikusokoneza ana chifukwa pamene paja zilinzi zonena kuti zinthu zonena kuti timatha kumaziona kuno pa phone, zinthu zokuti zikuchitika mwina kuteke kapena mwina ku Dubai kandi kuti kunena kuti ana kumene koko ndi zabwinobwino komano ana wathu kunoko si zabwinobwino. Ndi zomwe zonena kuti zikusokonezana paja makamba zamana kunena kuti yaononga kwambiri ngani yachikhalidwe chifukwa ana ang'onoang'ono akumatha kuphunzira zinthu za maiko ena zimene ana maiko ena akupanga kudzera pachani pa social media. Ndi mongo yamba chabe mafuna ndikambe pamene ponena kuti ana akumatha kumaona zikhalidwe za maiko ena pa social media kukamba ndithu mwina singakambe zambiri pano koma anthu akuzidziwa zimene zimakhala zili pamenepo zimene ana maiko ena akupanga zimene zisali zoyenera kuti mwana kwathu kunoku atamapanga. Ndi chifukwa chake tikunena kuti social media ndiyo ipa kwambiri ndipo mwinanso ubwinowo palibepo pa nkhani yakuti mama kwathu kunoku sikuthandiza kena kalikonse kwambiri ikungotibwereserano chikhalidwe china chake chosakhala bwino pakati pa anathu. Ndiyambe morero akasoka. Yes, chimse kuyamba kuomba ndithu mfundo imeneyi ndibwere mbali. Yes. Okay. Tifotokoze za akamba zona kuti social media ilibe ubwino na lwose. Tikanena za ubwino munthu wa ubwino amakhala ubwino opanda ubwino ndo opanda ubwino. Chimodzimodzi zili ngati social media munthu amene akugwiritsa ntchito ngati iye ali munthu ona kuti sangathe kugwiritsa ntchito bwinobwino kwa anthu ena akathe itaoneka ngati si abwinobwino social media. Koma kwa munthu amene akugwiritsa ntchito bwinobwino social media kwa munthu amene akuona zona kuti ya imene akupangira zinthu zawo zine zanisangasa ayamira social media. Chifukwa social media muli kuphunzitsa kudziwitsa mwachangu anthu akupanga ma business pa social media zinthu nkumatheka ena akumaphunzitsana skulu yomweyi pa social media zikumatheka. Ndiye kwina wake sanga manena zona kuti social media si yabwino chifukwa yeno kuti mwina anayigwiritsa molakwika anthu ena ayi. Koma social media ili bwino chifukwa ikuthandizira zinthu zambiri zimene anthu sakanatha mwina wakazifikira ali kwina kwake koma chifukwa kuti akwiza social media zikuthandizira kuti anthu ambiri azindikire. Yes, limze baje. Limze 2021 Malawi. Yes, limze 2021 Malawi. Ulipasa ndiko mafundo yake. Yes, Kelvin for the months ndesa nabole kwa achirwa ne kunena uso avungeso gandibagera gandibama yawo kupita ndicho kuti mwimene. Yes. Ine ndifuna ndifotokozepo kumbali anafotokoza kumbali ya business kuti social media yathandizira anthu ambiri kumbali ya business komano kuti tionetsetse bwinobwino business imene mapangidwa pa social media anthu ambiri alira nayo. Mwachitsanzo pa Facebook pali anthu apanga create ma fake accounts ndikumabera anthu ndalama kumauza kuti tili ndi business yeti anthu aja palibe pamene zinthuzi akumakhala ndi advantage because of social media. Amadzaza kuti munthu yosanga kumane naye sanga mupeze ndiye chifukwa kumapezeka kuti nzeza chulukitsa kwambiri nchitidwe wokuba ndipo mutati muonetsetse marecords ambiri anchitidwe wokuba panopa umachokera pa social media sikomo. Yes. Akuti umbava ndumbanda. Kodi umbava ndumbanda mmoja? Umbava ndumbanda ukujoga ndithu so pa social media. Aine ndithu ndugulitsa ta galo timene. Aine ndithu ndili ndi nkhumba iya ndili moteli koma chonsecho alibiretu zinthu. Atumiza ndalamayo basi tipanga tikubweretserani. Angotumiza ndalama account yapita kumbali yawo. Ochirwa ife kuno tikuimabe kumbali onena kuti social media ili ndi ubwino wambiri kuposa kuipa komano ndisanapereke ubwino wa maubwino ochulukawo ndimafuna kuti nditsutsa kupena pake ukuku kunatuluka fundo abalewa amafotokoza kunena kuti iyayi social media yabweretsa chikhalidwe yathandizira kubweretsa zikhalidwe zina zolakwika. Yes, kunja kwathu kuno. Ineyo funso limene ndimafuna kufunsa loyamba ndilonena kuti pamene ana athu akutengera zikhalidwe zakunjako akuphunzitsidwa ndi anthu akunjako pa social media kunoko makolo amakhala ali kuti akutani
pa nthawi imeneyoyo. Chifukwa pamene papa ndiponena kuti anaja ngati akuona zinthu pa social media, akuphunzira kuchoka pa social media zikhalidwe zina, kusonyeza kunena kuti apapa kunoko ndiye kuti sotili ndi makolo kapena akuluakulu amenenso akhoza kuwawunikiranso chani zikhalidwe zakunoko. Chifukwa ngati zikhalidwe zauko zikupanga overtake khalidwe la kunoko, so zikutanthauza kunena kuti ndiye kuti amene akupereka information yambiri kwa basi ndiye kuti ndikujaku kunoko no ine opereka information kwa anawo akhala chete akhazikika. So si social media koma deliberate move kapena kuti ulesi ya oyenera kuthangatira anawo sakupitilizabe kuchilimika ngati mmene social media ichi ikuchilimikisira kuzawo zokupereka kwana. So ndiye imene ndimanena kuti si fundo yooneka kunena kuti iti gwedeze kunena kuti social media ndiyo ipa. Fundo ya nzeru. Si anzeru imene. Yes. So fundo yanga yagona ponena kuti social media ndi abwino kwa basi, ili ndi maubwino ochuluka. Chifukwa chani? Easy access of my services panopa. Mwachitsanzo panopa mabanki ambiri apanga create ma app kamupita ku First Capital mukonota anapanga create ma app amene akumapatsa ma customers awo kunena kuti app iyi mukafuna kupanga withdraw ndalama pamenepo muli kunyumba konko, mukafuna kupanga deposit muli konko mpamene kaleli jalo ndiye kuti kulibe zimene zizi, kulibe social media isanafike pa chimake. Timanyamuka kuno kupita ku banki ndiye kuti kupita mmawa 8 o'clock tizikabwera ku 1 o'clock chifukwa chikuti kuti chinzere. Mwamvetsetsa ndiye kuti zinthu zina zimene timayenera kuti tizipanga tikagawa mu nthawi ino imapezi kuti nthawi yonse yathera ku banki kujako, zinthu zina tsiku limene lolo zafa. Kuti yes ndikadyera kumene kumaona mpamene pano ukangonena kuti ndili nkandalama kafunika kuti ku account kwanga ndipange deposit, phone ungopanga pamenepo basi wapanga deposit yatheka. Nsandivuta mwadzitsitsi ndili pena pake ungopanga withdraw yabwera. So ma service akupezeka mophweka kwambiri, akuyenda mosavuta chifukwa cha social media. Ojirwa mfundo yao nditu ndimeneyo SCC Retired. yes basi mfundo yako nisana bwereso kwa Duncan kuti ndibwereso kwa chimza basi mfundo yanso. Okay, no, I'm clearing up the throat. Okay, fine. Amalawi anzanga, social media tienti katenge ngatika chiwanda koipa kamini kakufunika deliverance. Awo akuyankhula zinthu za chibwana bwana. Akuru inendanena kuti I'm celebrating 20th anniversary. Then I was the thing is, social media ya wononga ndipo ili ndikuipa kukoposa ubwino. Chimene ndikutanthauza ndi chani? Panopa anthu ambiri amene akanatha kuti akubweza panopa umathamanga mtawuni muno. Panopa social media yomweyi inanyamula inakauwika pa umphawi. Kandi kumuzi kandi momuno Malawi amanena uyonena kuti if anything, okay, we talk of umphawi, if anything ku banki mpanzere 3 o'clock nothing whatsoever. You know what, social media kalero ndrama inali ndi value. Ndikutanthauza kuti chani simungazivese. Ndikutanthauza kuti ndrama inali ndi value. Okay, banki amaseka 3 o'clock, iweyo ngati waponyana ndi 3 o'clock basi ndrama iyo uzaitenga mawa. Koma panopa kaya uli pa bed, kaya uli uchani, kaya wina wake kunongoneza kandi chibwezi kandi ndani kunongoneza kale pomwepo social media zalowa translate. Have you seen umphawi sungati chose? Umphawi sungatani sungati choke. Zinthu zafika pa mbaranganda kuti izi zili apa zobisika zija zonena kuti amangoziwa anthu oti ali pa banja wokhawoka. Panopo zili pa mbaranganda ana akumaseweresa. Fine.
wine and food. Do you get what I'm saying? Ai nimeona ndapanga mute. Is it clear there? Yes. Okay, fine. Yeah, ndeno pali ntchito zinasekedwa completely. Reason social media. We talk of panopo, you can't find my messengers from State House, from Kamu State, kupita Blantyre, Muzuzu, whatsoever. No, and haja panopo. Ask them, anapasa force retirement. Kulibe chochita chao. Pita ku post office. Panopo haya mwina tiese kuli ya this and that whatsoever. Chinapanga destroys ichichi what you call it social media or whatsoever. Ndeno ichichi chabwiresa vuto lalikulu lonena kuti chinali chi treasure ya ziko. Koma treasure ya ziko is like kuti reserve bank ija mukachipwasule chinyumba chija aliyesa angopita po katengapo zimene ufuna. It's not like that. Ndeno social media mbali zambiri yalowerera kulowerera kwake kuononga kwake kutesa mabanja umphawi ndi zina zake zote. Ndeno mamaliza matulapo yili yonse ngati okay yes ndivyo kwa tanki put Okay. This na kwa manja kwa chimzi mauko sana ukokwe daina akali kumapita wanazanga mafunda nazo social media ikulitsa yani ngati kuba kuti anthu mapanga post ma business chani ine funda imene ndotsutsana nayo fuwa munthu losale pa social media amaberedwa. Fuwa ulopano pa kumakhala nyamarena ake anthu ambiri amangura chinaphwedwe amatumiza message mafoni acho nazo katundu wana kuchoka kujondi chani itumizani ndalama kunamba lemene munthu alinkipa namapezera kuberedwa. Ne funda imene anena akulawo ndi abodza. Panopa social media ineni nemboni kuti ikuthandizira kupanga ma business pa social media. Anthu kupanga ndalama pa social media even amalayo apopo akhuzondikira umboni. Munthu umakhala ndi business uli kulilongwe ukupeza customer ali kunzuzu kunjinji kungopanga post business yako ndugulisa zakuti anga twachikonda peza ni malo mukumane mpange business mpasani ndalama nkhani yata. The social media ndi abwino kwambiri. Usati zimene akunena wewe zozo zabodza zimene anena wewe ndipo afuna ngo asokoneza malawi. Yes. Chimze mwachangu kwambiri fundo yako mfati tamange kwambiri hawo yopita ku break kama ni kujadilira. Taliba sekunda mwachangu kwambiri ngani kutsutsa. Chifukwa ni muonera kuti social media ndi bwino kwambiri kusana ndi kuipa. Chifukwa ni muti social media ndi kuipa kwambiri kusana ndi bwino. Fundo zimene amalafuna zimva. Chimze ndisanabwe kwa limze. Yes. Ndimene ndisanapereke fundo mafaso ndiwonze kufuwa mwina mmene ndikufotokozera sakumva bwinobwino ndikamanena kuti nazatsutsa Justin kuti nkhani yoti ikusokonezana kuti makolo ndiye kuti sakuwalangiza nakambazana aja kuti mwina akhala ndikuzindikira kokuti mwana sapeza access ya phone asanampase makolo ake kalekale ifeyo tili ana tikakhala kuti mwina tikuzunguza panyumba afuna kutilangiza amatipatsa kampira kuti seweretsa kapena kuti semesa nguli kaziseweretsa makolo apanopa mwana uja kuti akhale chete ndiye kuti akumampatsa phone. Mwandivesa ndi yakhala ngati njira yonena kuti no mwana uja ndi chinthu chimene akufuna kuti akakhala afuna nkhazikitse mwana uja basi akumpatsa foni nyo ndine nakabwino kusina kambe kwambiri maganiza kuti mwina zero zilimo murumu kumene kuti aganizira okha kuti makolo amachita kuapanga expose anaja ku zinthu kuja kuti taonani izi yedi mwana uja akatenga foni ja sakuonaso zimene mwina makolo aja ampatsira amazona amakamba sokona zake zimene akona kuti zikunsangatsa ndi chifukwa chake zimapezeka kuti zikusokoneza chikhalidwe zamanana zakamba nkhani inonena kuti ikusokoneza nkhani ya marriage panthu feti mapangidwa affect ndi zinthu zina zosiyana-siyana chinthu china chimene mapangidwa affect ndi timati public affection mene dziko likukambaza iweyo umapangidwa kuti munthu apangidwa affect mwanjira ina ndikambe zonena kuti anthu ali pabanja mamuna sakumpanga post mkazi wake kena kamakhala samandipanga post tu pa social media simukundika pa ejeni mwandivesa sikuti samankonda muna amazoti amakondana komano ambamabwera this timati public affection sakundionetsa kugulu mwandivesesa chifukwa cha social media akanakhala kuti social media kulibeko kalekale panalibe foto lililonse panalibe luloza nazala kuti
yayi wakuti ndamene kupanga zakuti wakuti ndamene kupanga zakuti Kufika pa DP. koma kubwera kwa izizi sopano kukubweresano ngati kuti utionetsere chikondi kwa mkazi wako kapena kwa mamuna wako pakuena pachitike step ina yake ifo kuli zinthu ngati zimene zizi ndeti chifo ina kuti ichi ndi chinthu chosakhala bwino ndicholakwika kubwera pakati pa kandi WhatsApp kandi Facebook kandi ndizolakwika kubwera pakati pano anazakamba za mobile app makuonena kuti otumizira ndalama kapena opanga transaction chanjana za ku bank anazakambaso mbale wanga kumambira kunena kuti zanimbikitsa ndithu chitidwa umbava ndize kwambiri munthu kukubwera pagwiritsa ntchito ka application kaja chifukwa iwe watsegula application ija imakhala nena kuti access yako yonse yakubanki kuja ili kutiko ili kumeneko kungotaya phone ija munthu inake kuitenga phone ija ndiye kuti basi ndalama zako zatani zapita kusintha password kakutani zimatheka pa phone pompaja mmene zabweretsanso chitidwa umbava uja umakambidwa kale uja unena kuti social media kubweretsa chitidwa umbava ndene mafaso ndikuoze pamenepo kuti apo amene akubanki amene zikupangitsana umbava umene zangamanena kumambiro kuja kuti chitidwa umbava kunkaubwera nkhani ya malonda imene akonenayo malonda kuti munthu uli kuno ukugulitsa malonda munthu wako UK kamene atekeze kati kuntinja kamba za kuntinji ku Blantyre ndiye kuti malonda mukene mutumize zimene zimachitika so even anthu akumatha kumabera pa phone pompacha amajambula basi amasunga zithunzi zawo ngomaonesa andike pakuti ndikukatumiza ku post office Korea ndikukatumiza koma sakukatumiza uthenga uja umbava uja kungatani uchitikira atumiza katundu apa pandinitsika na pa jenipo yankhana naye motere avivende munthu akulira kuti ndiramambira zina kakuti zonse zikulibeko kuli ma message amane naja ndio ndathamuna kuti anthu ena akupezapo ntchito anthu alipezapo ntchito pamene popo komanso ndiye kuti aliyense service yake itheka katundu atheka palibenso kudandaula kuberana nkhani ya mawu yoposta na mbanja ndiye kuti palibenso zomanozana kuti ndipange post kunalibenso nena zimenezo chifukwa aliyense azingokhala kuti ndikukhala ndi amunanga ndikukhala ndi akazanga ndiyambe motero akasowa yes fundo ndithu kuomba mbali zonse silingikile simulomo yes kumvetsetsa anthu kumene kumavuta afotokoza nzangawabo amene akuti social media inapangisa kuti anthu ena akazikakhala kumudzi uku asauke chifukwa cha social media akuti chifukwa kuti ku banki kumatsekedwa filikoloko lero filikoloko munthu sungatenge ndalama koma chifukwa cha social media akuti kumakwanitsa munthu kutenga ndalama kuzera pa phone akuti zimene zikupangisa kuti anthu ena ake azisauka azikakhala kumudzi chifukwa kuti kandalama atumizira kachibwezi atumizira kankazi lero ndimafuna ndafunse kuti kodi nde kuti munthu ndalamazo zotenga pa fonizo utamatenga za pachibwezi zokha kodi nanga iwo adwala kapena mkazi wawo adwala ku banki kwasekedwa filikoloko ngati palibe social media kodi ndalama angakazitenge kuti iwo akafike ku chipatala kapena apeze thandizo angakatenge kuti chabwino iwo ndalama yoti angakagule chakudya pa nthawi imeneyo alibe koma ndalama zili ku banki apita ku banki kuja sikunatsekedwa komano process yona kuti akatenge ndalama kumene koko ikukanika chimene chikutheka ndi pa phone kodi apo sangathandizikire kuzera pa social media ndi akukakamba zotina kuti iyayi anthu ambiri asauka osaukawo ndalama zawozo magwiritsidwe ntchito kuti asauke ndi amene sanagwiritse bwino ntchito tikakamba zoberana anthu akupanga ma business online ambiri komanso solo omwewo malaya avalawo somwina anagulaso pa online amene olochiyo anagula online chifukwa chonena kuti tauni muja muli mbava zimakubera iwe ukuyang'ana fo munthu ufuna kuberedwa ndi ufuna kuberedwa basi sungazidifende mwina muli monse fontaune muchamula anthu amakugulisa chimalaya chakulala yaumo kumachita kukukankhira iwe fonna kuti wabonda sukuzindikira bwinobwino umagula ndithu chinthu icha si social media yatu imeneyo imene stream ndi live imeneyo nosopano zikuchitika imeneyo iwe kukubondeka ndithu kukugulisa trouser yona kuti amaisita ukuku anayiwocha koma kungoyipindapinda iwe kumakugwiritsa mwendo umodzi wina uli ndi iyeyo akumaponga tauni zimenezo imene ni social media ndiye pa social media paja amene akugwiritsa ntchito ndatinakalipo yambirira kuti amene akugwiritsa ntchito molakwika zinthu zija kwa munthu amenenso aliona kuti nayenso ndofoka nkaganizidwe aziziona ngati zolakwika chifukwa munthu ukamaona chinthu unaona kuti chinthu imene chilili chichi ine ndikuona ngati ichi chinthu nchabwino ichichi ndikuona ngati si chabwino uchisiye ngati ukuona chabwino uchipange chifukwa ngati ukuona kuti si chabwino koma uchikakamiza akakubera uziona kuti ya chinthu janchoyipa koma unazifunsa kale funso lina kuti chinthu chinchabwino kapena ayi ndipange ndisapange uzikhala ndi chisankho ndi social media tinene chilungamo zinthu zambiri lero kuti ndine tikumane awo tachita kuyuza phone
si ubwino kawo pene Banalizo pa WhatsApp. kuti tikumaneyo ndi ine tawizatu foni Banalizo pa WhatsApp. si social media imene chabwino aya ndete zina ziti zinena chilungamo social media ili bwino even ulo mmalidiyo akumatumiza ati munthu uzimvera online mwina ulibe ma headset foni yataji ulera koma ulibe ma headset koma ufuna umvere radio akumayiza online social media imene amafusa inetu mwina Okay. amafusa ineyo ndiye 30 seconds mumpase kyo. very good. Yes. Ase tikamati ziko kuti likuyenda lima chuma kuti chikuyenda bwino chimakhala chija chopasirana ndikutanthauza chani munthu panopa okay munthu achoke pano kupita mtawuni ku banki apanga use transport what transport uja apezako ajapo Yes. you get it ndeno at the same time kusekedwa kwa banki kumapezeka kuti ndirama imene mwina we talk of you ukanapanga spend anyhow imapezeka somehow yapangidwa chani save but tinthu tinatake very simple kaya mwina we talk of kena kake amwene ndigurire niko ni mainisi tandipa basi pomwepo tu kabando kwa 2000 and the like it's a waste of drama at the end of the day umphawi sungatisiye chimene ndimatanthauza ndichakuti social media ikugwira ntchito pakamoze ntchito iti ikanagwiridwa ndi anthu 20 wina asile apa wina asile apa wina asile aliyense uyu watenga kukanganyasi at the end of the day wina wake has been saved. Yes, mafuruza bwino. Ngati yoti ntchito zina zikutengedwa chifukwa chonena kuti social media yakwera. Kuona ngati social media palibe. Yes, amvetsetseka zamana. Yes, Kelvin. Ineyo ndimafuna so ndifolokoze chimwe mwana zafoloza mfundo ina yake kuti yokhudzana ndi zakhalidwe kuti yasinthaso khalidwe la anthu ndeni mafuna so ndionjezerepo pamenepa kuti social media kwambiri zimapezeka kuti mutati muone pa TikTok zimene zimachitika kwambiri anthu amapezeka kuti chikhalidwe chake kumangopanga zodikula mangovina pamene pacha mutati mupite pa Facebook palatsikana anachilopanga create ma Facebook page wamapanga uhule samapita kubala samayima mbali mwa msewu amangoonetsa zinthu zatavula anthu ndikumapanga follow mapeji awacha akatero azitenga amayika ma phone number akayika phone number aja basi anthu aziwapeza zikuchitika zimenezoza olo pa TikTok zikuchitika anthu amangoyika zithunzi zawo anthu amawapeza zikatero ndezimapezeka kuti chifukwa panopa chimene chimachitika olo mwana mukampatsa foni zimapezeka kuti ngakhale akamapanga scroll nthawi zine mapezeka kubweretsera zinthu zina zake zimene weyo nthawi zina zomapezeka kuti uzionera zoti we sunapange search koma imangopeza kuti yangokubweretsera mwana uja waona pamene paja apezeka kuti wakomedwa ndi zimene zija ana masiku anowa panopa sikwenikweni kwambiri kuonera makatuni amafuna azionera ndithu anthu zenizeni ndiyo zimapezeka kuti weyo wampatsa foni mwana uja wapezeka wapanga scroll wakaona zinthu zina zake amba kumaonera ndiye ana panopa amapezeka kuti even kuwalangiza sizikumagwira chifukwa amakhala kuti mind mwawo anakhulupirira zena amaona pa social media pachapo ndiye panopa social media ikumalimbikitsa so mmene manenera muja kuti khalidwe la ulesi chifukwa chokuti mutati muonetsetse anthu ambiri panopa amatha kukhala pa foni mwina 7 hours kungokhala mwina makamaka tikhoza foto za atsikana ambiri amapezero angozitsekera kuchipinda azingokhala pa TikTok mangoonera akatero pa Facebook kena kwapemphe bando yatha ndigaireni akatero kuchito safuna iye chimene amafuna ndizenezi akatero amapezeka kuti kodi ndrama ndipeza bwanji ndilibe ndi pamene amaganiza njira zofuna mabera anthu zija kuti apange maintain life fake life mwaona ndithu lapasowa. Yes. Ajira mfundo imodzi zamana imodzi tisamalize kwa Duncan tipite ku break nthawi yatimanga chabwino mwachidule anthu awawa ndikuona kuti tikuwayika mkagulu konena kuti ndi anthu odana ntchito kuku kwambiri awa ndi anthu ofuna kunena kuti
tizingokhala pamodzimodzi tibwererenso konkuja safuna kuti moyo zipita cha chitsogolo. Ndi gulu la anthu limene silufuna kuvomereza kuti zinthu zimasintha ndipo zakhala zikusintha ndipo zizakhalabe zikusintha kutsogolo. Nkhani zonse zimene akukambapo pozona kuti ya social media yabweretsa umphawi. Nkhani ndionena kuti nkhani tiyambire kunena kuti yabweretsa umbava sikuti yabweretsa ndi social media kumano kunena umbava unalipo kalekale. Anthu anamba kuba kalekale ina majolowi mwamvitsetse anamba kuba ujeni izizi za social medias kulibe. Okay, so olopata kauti mwachotsa social media mbava zija ndi anthu amaganiza apezanso nzeru zina zobera ngakhale palibe social media. Mwamvitsetse. So nkhani imene social media sinabweretsa umbava koma kuti umbava unalipo kale. Nkhani yonena kuti umphawi zimabweretsa umbava kuti atenga ndrama ndilumizira munthu ndita imene ndi nkhani ya chisankho. Munthu ngati kututsa ndrama ina ampempha akungotenga ndikupereka si social media wasankha. Social media sikuti ikubwera nkono kuti ufuna usafune ndikupha ukapanda kupereka ndramayi tapereka ine social media ndikutipereka sikukakamiza lero ndikukunda kupereka ine ndili ndofulu onena kuti munthu akandipempha ndrama oleli mu phone malingana ndi mapulani amene ndili nawo ndikhoza kupanga chisankho kuti ndimpatse kapena ndisampatse motengera ndi zifukwa zimene ineyo ndikuona osati social media ya ndineyo ndapanga chisankho kumpatsa munthu. So mukakamba nkhani imeneyo mana ndezi kubwera umphawi munjira imene iyo mangotulutsa imene chocho ndithu achikulire ndi chisankho cha munthu osati social media sikugwira imeneyo ndi zisankho. Sono fundo yanga yonena kuti social media ili ndi ubwino ochuluka kwa basi. Fundo imene ndayimapo ndiyonena kuti ikutithandizira easy communication kapenanso fast kulumikizana mophweka komanso mwachangu. Ndikupatseni chitsanzo. Kumudzi kwathu kukhoza kupezeka kuti kwachitika maliro wina ali ndi foni angoyimba kumene kuche kunoko kwachitika izi kalekale kuno tipanga organize kale kuli matenda kale kuti zochitika zine ayimba foni basi kunoko ndiye kuti tingonyamuka nkudzi kuti tipange chonje. Kale lija nazo ndi njira za kale zimene zimapanga dray zinthu mpaka maliro kuya alembe kalata pitena muti ku post office ku post office ayipange process kale maliro oyenera kuti ayike mawa kapena zinthu zofunika zisolvedwe pamene popo ayambe kudikira achanyamuke atani mpaka na 3 days maliro akayikidwa basi zinthu zatha. Mwaone. So social media kuti thandizira kuti tizilumikizana anthu mophweka mwachangu zinthu tizikhala decision tizitha kupangaso mwachangu. Anthu pali zinthu zina wina akangoyimba basi apati yankhulana nkongoti pangani chonchi wina ali kutali pano ena ali ku South Africa ena ali ku Britain koma anthu akuthabe kutani kulumikizana mpamene kale lija munthu akangopita kanda amalume akangopita ku South Africa basi kuti tidzayankhulaneso sutudzoti kaya ndiliti kwa panopo akhoza kupita tidziyankhulana daily kumaonanaso mpaka mtengoso kochipa kwa basi kabando basi pene mujamu kuti tikaone tiyeni tipeze transport tinyamuka ku South Africa tikaone ndrama zambiri ngakhale timapita kufunda so ena mene kuzipangaso save mwinaso makost nde apa tikambekeza communication. Social media ili bwino kwambiri Zamanala ili ndi kuyipa koposa. Okay, mwanenapo za South Africa ndisana neno mwanenapo za post office ku post kuti nali timatika stamp kaja kuti magura 20 kwacha 10 kwacha 5 kwacha pajapo which means kuti boma pajapo la cheta chani boma osati boma amalawi akurukireni. Yes. Okay. Boma pajapo limakhala kuti lapindulapo kenaka panopa kuti boma likapindule paini is only ka tax itu aka MRA ukwapulani kokako but in those days tinjira chake tinali titi tomweto. And you talk of muntu wa South Africa uyu wa South Africa uyu anali ndi mpata wosunga ndalama woti akamabwera kumuzi kuno ayi ndi thumba labwino watani wanyamula wagula sikirini koma panopo ndi nchere yomwetu kuyimba hero paisa
matero paisa kale machese omwewa nanga munthu apanga bwanji kumatumiza asunga chane tikamatero oro panopo mtauni kumuzi kaina kalikosi kamene kangachitike mwana kungotendedwa tomwetu tumalaria tuti tumango kumbira timizuzi and the right kale have you seen at the end of the day it's like kuti saving ikuvuta because of that so si chisankho ndimene uyenera kutero ka mtima ndichonchi mtima uyenera kutero chinthu icho wakuzidwa upanga bwa uyenera kupanga pact. Ndeno we talk of social media chimene nditikunena mmene ndayambira pachiyambi pachi kuti alowesa zinthu zina zake zonena kuti avoidable koma zikhala ngati kuti panopo basi sungathaweso you are in. Ndeno poti ndino ana woti zaka 20 simunakwaniseso mfundana ndio lijana za perform hapa za South Africa mara za jani za madenda why muri social media ndi ukuipa kwambiri sana ni ubwino tibasi mfundano ndipite kwa tanke na base fundo tipite ku break. Fundo imene ndinganene ndiyakuti palibe chinthu chabwino chimene ngati ziko tikupindula kopambana kuzera mu social media apart from kuti zimene ndikunenazo kunena kuti social media yatekesa pena palipose ponena kuti ndipo sina sange mbali kwina kulikose yalowerera. We talk of kaya amene munakwatiramu ena fesi nakwatira amene munakwatiramu you talk of kuti shuka chote azimai akukhala kwambiri mwina we talk of wina ananena kuti akukhala nthawi yambiri ali pa social media you find out kuti zimene simukwanisa zimene akupanga compare ndi zimene akuona at the end of the day kupeza kuti zinthu zonse zilipo koma palibe affection ina iliyonse kunena kuti zilimotani shuka uyu ali ndi maganizo ake azimene waonera ndi uyu sonaso akuyenda chimene iye ali. Therefore zinthu izizi kungoti sinanga zabwera pa anthu ambuli ndinu mbuli ndeno simungazindikire kuti ndinu mbuli you don't know that you don't know. Yes. Fude benda rolabo imene you don't know. Kibula mataki mwacha kwambiri kena utipite ku break. Apapa ane ndiyambe kuyankha akulawa achimo nakamba zoti social media imaphunzitsa anthu ana athu zinthu zolakwika potengera zimene yokumonera pa social media ndiyankhe unena zokuti oyipa oyambirira ndiweyo amene ukuonera zinthu pa simu yako phone amene ukuonera pa social media. For social media imabweretsa zinthu zimene umakonda kuonera ndiwe ngati uli oyipa chifukwa umakonda kuonera zoyipa ukampatsa mwana wako phone yomwe just kuti aonereso zinthu apeza zoyipa zomwe zija ndi first ndiwe oyipa ndiweyo pamene baba iweyo ukonza bwanji mwana wako munthu oyipa uli iweyo ndi ukuyambe kusinkhaka iweyo uzionera zinthu zabwino pa social media ndi mwana wako somputsa zinthu zabwino ndiyambeka choncho ndine fundo yanga nena zokuti social media ndi ubwino wambiri ndipo ubwino wina ndona zokuti social media jayo panopa ndi easy access of information panopa kuti tipeze mauthenga kuti kaya kunja kwachitika zina zake tomadziwa chifukwa cha social media. America ndi chani Irani kumenyana social media kupanda social media sibwezi tikudziwa panopa zomati tikagule chikaseti zimabatire zimpela wele zinathakalikali zimene zija panopa ndi phone basi social media basi kayayi kwa news ndikawerenge news tindati aina times online aina GPS omwe amapanga nkhani zomwezo zipezeka news zonso ndi palibenso chifukwa choti ikane social media ndi yabwino kuti zinthu zambiri zoti fesi madziwa ndi malizire pamene komanso ine ndingoyikapo ndema ngasanapite ku break akulu ali nazolina kuti akuti munthu pa social media ngati uli pa Facebook ali pa ndi yani TikTok zimene ukupanga follow iweyo ndi zimene zimakubweretsera akapanga post munthu yo chimene wapanga follow iweyo chimene chimakubweretsera chifukwa munthu wapanga follow page yoti ndi amapemphero
zechiziwikire zimene uziona iwe zimene akupanga posti za mapemphero wapanga follow zinthu zonena kuti ya ayindi izi zokhuza zakuboma kuboma kunzimvo kuti kuboma kuchitika chani iwe zimene uziona ndi zitizo zimene kumanga zija zimanena kuti ma video osakhala bwino mukupanga follow zimene zija zechiziwikire zimene muziona ino ndi zitizo zimene zozo mumvetsetsa ndi ino ndi anthu aja onena kuti simukugwisa ntchito bwino social media mukundimvetsetsa mafanda auza anthu akuti mene magwirira ntchito TikTok, Facebook kaya ndi chani kuti zimagwirira ntchito modana anthu apanga monetize amalipira ndalama kuti content imene wapanga post ipeza anthu ochuluka ya mfanda aphunzitsa anthu wafosa kuzofa kuona ngati kuti no munthu umapita pamene paja kuti ukaone ndi zosakhala bwino anakamba zanga kuti ukamapanga scroll zimabwera zinthu zosiyana siyana fo inena kuti anthu amapanga monetize amalipira ndalama so akalipira ndalama zilibe kanthu kuti kayona ndipanga follow kapena so ndipange follow koma ine ndalipira fo wewe kugwitsa ntchito Facebook yo video ine mwaje ine sewe kutani ikupeza mwandimvetsetsa ndeno zimene zija zimapeza unena kuti ulipiza kuonera ma video mwina unapanga follow za mapemphero anthu amapita pamene paja kuti mwina akaone athena apanga post za school chanchani ukuona zimene zija fo wina wake amene content yake siya za school zo amapanga zina zake zosiyana koma analipira mwandimvetsetsa mwanjira yonse video yake wewe kutani ikupeza zifala ziwe uli pachani uli pa Facebook upo ndeno njira yake foti anthu ena kulipira kuti aonetse zinthu zawo zosakhala bwino pauzira pa social media pa Facebook and TikTok and chani iweyo sukufuna zimene zozo koma upeza kuti wakapita munthu sungandiuze unena kuti waona nchenche kuyenda munsewu kena kwakuona nchenche mwa suyang'ana kuti kodi nchenche zimene zizachoka pati umapeza kuti uyang'anebe kuti ndiyakena koma kodi kani ndizakuti ngoyang'ana noko payo wetu brain ukudzonena kuti nchenche zizi pamene zikuchokapo pali choola koma umapeza unena kuti waranibe wayang'anabe pamene paja ndizifua zimapeza unena kuti ukupanga scroll ukuona kuti izi zinthu zolakwika koma fonena kuti munthu ndi munthu umafuna uone kuti kodi zakhala motani akamba za nkhani kuti timaona nkhani za ku UK ka zakuti wasongopanga scroll kuti kuyamba kuona nkhani za kulasha ndikuti content ina iliyonse content creator wina ese amene wakulashako kaya ndi wako America ko kana apanga post zotani mwanje yonse zimene zozikulani weyo zikupeza fa zimaona kuti uli interested ndi zinthu za dziko limene lijali Facebook imapanga detect choncho kandi TikTok imapanga detect kuti okay we are interested ndi za ku Rwanda ndikuti ma content creator zonse aku Rwanda amene apanga post kandi zabwino kasi zabwino iwe zikulani zikupeza ndi chifukwa cha zimenezo ndi chifukwa fetona kuti zizi ndi zinthu zozabwesa chikhedo choyipacho chiyiko kumene koko kale aina kana chepanga kale program kuti izizi zikhale moreremo ndi awa angokamba zimenezo sakuzwa ndimati ndiyankhire sanapite kubreka kaso yes ori mwaga tibira ku play yes amalango ndi tunkhani imene tukamba lero ndi imeneyi inu muli ndi foni muli WhatsApp muli Facebook muli Twitter muli TikTok Instagram ndi zina zonse zimene tuzilipozo kodi inuyo kukufunsani funso ilili kunena kuti kodi social media izimugwisa ntchitozi kulumikizana kumeneko kodi kuli ndi ubwino wambiri kusiyana ndi kuyipa kapena kuyipa kwambiri kusiyana ndi ubwino inu muthankha kuti chani ndi nkhani yetu kambapa mbali ndithu ya china Zamanala Chimze komanso Kevin akunena kuti social media ili ndi kuyipa kwambiri kusiyana ndi chani kodi ndi ubwino pamene ndithu Rimze Achirwa komanso Duncan akunena kuti social media ndiye bwino koopsa ndipo ubwino wake ndi wambiri kuyipanso mwina kulibeko koma ubwino okha ndi umene ulipo inu muganiza bwanji namba ili pamsiyo tipaseni maganizo anu timveso tino muganiza motani tingopumula pang'ono tipite ku break tikabwera tichimalize ndithu chinthuchi chipulogalamuchi chinkhani chimene tabwera nachochi tipungumula posayidwa apa tikhete kubwera tisakwangule tisapyede 4+5palaver pampano panemanu kanema wa GPS Monte, and we still keep it fresh, man. Hey, AK on the board. Fredo, Keto UTIaje. Poti Yehova, ama niko na inebe. Dekila DJ boy na inebe. Siko hova inu mulungu atante. Mulungu wa Zimbabwe nizifundo zake. Malula, Keto UTIaje mande. Keto UTIaje mande. Nikuzisu sani moyo, sindine woba.
kopambana konse koma bemwalola lalelo ndinione mumandipanga favor neena akuheta ena kuti success yanga indiyongokwera ndabwera nazo ndeke nyimbo zomwezi ndalandira nazo mateke madaliso aine ndende pwechepweche moyo waine pano ndenditseketseke maseni anga amagwada kundipempelera sonandite olo makape munanditembelela olo kuyimba tinyimbo tanu tondizembelela sindingablowe fukwa paine mumachepekela sindine boss I but I'm a boss to be Hosadabwa I said that's how it's supposed to be I had a call from Malusi I ignored it and that's God when it passe koma kobidi Siko ho inu mulungu atate mulungu wa Zimbabwe ndizifundo zake malola keto yuti haje mane keto yuti haje mane ndikutiwa nizofunda kuti atule nako ndwele nafe ndaliso mweu wakudana nafe malola keto yuti haje mane keto yuti haje mane ndikuti siku Bodicho tela zikomo Akwada pasi kokoda mwatekula makomo China's not righteous, ijiji ndijisomo Ngini himashupa, panopa hili mushe Mwenda dutamo ine, kafuse fuse Mwina suma chacha mulungu yusije muse Mafana ta high school, tingo ndifila toka Maheda zaka cheka hamati, illuminati Muzane, Fredo, Sanati, Satana Movie hii weo sunga make Asoma wapeleka jaja sunga lande Mafana toka shit kwa manchana sanga dande Dali sondosa yamba ndine ghetto King Kong Hankatiwa ndani nizo shala ding dong Pepero lancha na jaja landilani nizizi wasia nisa zanga dani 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 Ziko ho inu mulungu atate mulungu wa Zimbabwe ndizifundo zake malola keto yuti haje mande keto yuti haje mande ndikutiwa nizofunda kuti atule nako ndwele nafe ndaliso mweu wakudana nafe malola keto yuti haje mande keto yuti haje mande ndikuti ziko zandipasa zose zomwe ndimafuna ndidikire time yanu nopuma ndayenera kukonda inusa nakonde kusa olimbana ndine pano ayenera kupusa why malola geto yuti haje mane I don't have a lot but I'm feeling like it's coming daliso waineyo palibe angandelande sininga ope muntu ndayenera opa yawe tisanja chaka chino tisanja maluzi pano tawapanga nkhaza mazochepa zomwe zona bola kusanja simpikisano time yathu yakwana tisanja chaka chino tisanja maluzi pano ndithu tawapanga nkhaza mazochepa zomwe zona bola kusanja simpikisano time yathu yakwana ziko ho inu mulungu atate mulungu wa Zimbabwe ndizifundo zake malola keto yuti haje mane keto yuti haje mane ndikutiwa nizofunda kuti atule nako ndwele nafe ndaliso mweu wakudana nafe malola keto yuti haje mane keto yuti haje mane ndikuti ziko ho inu mulungu atate mulungu wa Zimbabwe ndizifundo zake malola keto yuti haje mane keto yuti haje mane ndikutiwa nizofunda kuti atule nako ndwele nafe ndaliso mweu wakudana nafe malola keto yuti haje mane keto yuti haje mane ndikuti ziko Yes, tabweranso ndithu muchigawo chomaliza cha program ine 4+5palaver pakane mano kana ma GBS tinali ndithu kopumulira ngakhale mpira ndithu umapitanso kopumulira ndeti nakapumula apa ndithu tabweranso kuti ayi mwina milu ya ina zamanala ibwerere bwinobwino amakayipanga li boat reset kuti ayi mfundo ndithu zeni mwina zikabwere ndithu malingana ndi topic imene tili nayo. Kodi lero mukambirana chani mu 4+5palaver? Lero tukambirana ndithu nkhani ya social media. Tunena kuti kodi social media tukamba nkhani ya Facebook, WhatsApp, Twitter, TikTok, Instagram ndi zina zonse zimene ndithu zimagwiritsidwa ntchito pa social media pamenepa. Kodi ubwino ndi kuipa kwake kuchuluka ndi kuti ili ndi ubwino wambiri kusiyana ndi kuipa kapena kuipa kwambiri kusiyana ndi kuipa kwambiri kusiyana ndithu ndi ubwino inu nkhani imeneyi mukuona bwanji mwiganiza motani inu magwiritsa ntchito ma social media amenewa ma platforms osewa muli pati zikuchitirani ubwino kapena pena pake ndithu zinthu sizikuyenda ndiye chigawo ichi tikwangule tipyede timveso kuti makosana amenewa
aguduguzane motani ndithu ndi mfundo zosiyanasiyana. Ina zamanala Chimze komanso Kelvin akunena kuti ya social media ili ndi kuipa kwambiri kusiyana ndithu ndi ubwino, akamba ndithu mfundo zawo chigawo choyamba chicha. Ukunso ndithu Limze Achirwa komanso Duncan akunena ndithu kuti ya ngati pali chinthu chimene chingapititse patsogolo chitukuko cha dziko lathu lipite patali, nkhani yake ndithu ndi social media ndi mfundo zimene akukamba. So makusana tabwera chikhawo chomaliza ndikupo ndithu tazipanga liseti bwinobwino, tazipanga liboot mfundo zivumbe pano awakuonerawo. Chifukwa chani samagwisa ntchito social media kwambiri? Chifukwa chani ndizigwisa ntchito social media kwambiri? Chimze, Limze, Kelvin, Achirwa tiyene ndithu mwachoncho tiyambe pamenepo. Pokuti social media ikusokoneza siyabwino mwachidule kunena kuti siyabwino chifukwa maubale ambiri akunkasokonekera kwambiri chifukwa cha social media. Mwina ngumanira nanga kusokonekera motani, tikamakamba za ubale timakamba za pali connection pakati pa anthu awiri, and connection imene imapangidwa building ngati anthu mukuyankhulana. Masiku ano anthu zimapezeka kuti akayambana kandi pa ubwezi kandi mbanja ndiluladha kuti akhale ali ku TikTok kapena mwina apite pa Facebook paja zikaona tinkhani azikaona ti mavideo malomo kuti alankhulane ndi mzawo uja akambitsani nkhani kuti asizako zakuti sizinasangalatse mwina koma pali ma motivation speaker tena mapanga timwe ma post ma video tolimbitsa mtima chanjani ayambana ndi munthu mwana muti apange solution aone kuti ayenda motani amazona kuti akasakati ma video tena taketo kuti tongo alimbitsa mtima instead of kuti akhale pasi nkusolve vuto lija ngupita chitsogolo. Zimpeza kuona kuti anthu akukhala ndi oyambana mabanja akunkasokonekera. Chinthu chinanso chonena kuti chikumadzitsa ulesi ulana zakamba zanga kevi kumambiro kuja onena kuti mwina munthu uli ndi vuto lina lake lokuti upange uli ndi ntchito inake kuti ugwire basi kutenga phone ija busy pa phone mawu azokhala pa phone amazona akuchuluka kwambiri kuposa nthawi yonena kuti upite pa ground mwina ukapanga zenizo basi uli busy pa phone paja kumangoonera mwina mene anthu ena akuchitira moyo wawo ena mene akukhalira mamoto ukanatha nthawi imene ija kunatha kuikwisa nthawi imene ija yopanga china chake cha nzeru pezolo kutaya nthawi ija ndi busy ndi pa social media ndi imene siyabwino yayi kungayisokoneza anthu munjira imeneyo. Ndiyambe motera kaso. Yes, akuti anthu akakhala ndi milandu kungo timadziwira ma status iyayi ndikapume ine iyayi moyo suna telepompa iyayi wachita bwino chatha chibwezi ichi ndikapume iyayi kuti ma captions amenewo akuchokera kuti moti munthu chakambirane naye awuzane bwinobwino koma nkhani yukatha ndithu pa social media kuyika ma status ma post ndi zina zotero. So akunena kuti zikupangitsa kuti mwina ubale kulumikizana kumeneku kukhale ngati kotalikirana. Yes. Okay, apopo mwina tingofikira ku milanduko social media tifikire ku milanduko chifukwa chomwe chimachitika nchonena kuti anthu ambiri akapalamula apalamula pofuna kufufuzidwa ambiri akumatha kuyuza zithunzi zawo kuponya maujeni osiyanasiyana kuzera ku social media kuli Facebook kuli chani kuti munthu wapanga zakulu munthu wapanga zakulu ndenkhani chimakhala yafala pena palipose ndizophweka kuti ineyo munthu andipeze ngati ndalakwa kuzera social media chifukwa ndikhala ndapangidwa post malo osiyanasiyana ambirimbiri ndiye kuthandiziraso ngati kuthandiza ngati mwina kuti munthu amene akupanga zinthu zosokoneza kapena zosokonekera athe kupezedwa mosavuta kuzera pa social media. Ndine tipiteso pa nkhani ina ngati ineyo azinzanga ambiri amatha kumandifunsa kumandifotokozera amwene mwamva zakuti zachitika kwakuti ndiye ndili ase zimenezo zinachitika mwezi watatu chifukwa ino ndimakonda social media ndinazimva kalekale chifukwa social media tana kuti imathandiza kudziwitsa zinthu mwachangu awana zafotokozera kuti imathandiza kulumikizana ndi anthu komanso ili fast polumikizanapo usati kulumikizana kuona kuti kolimba kuchayi komano kwa fast kwina usati uzikhala slow. Social media ikumapanga zimenezi komanso kwambiri tiyang'ane m'matelevision m'maradio nthawi yawo imakhala yogawagawa pomwe social media ilibe kugawa nthawi china chonse amangopanga nthawi imene chachitikacho
akupanga post nthawi yomweyo iwe nthawi yomweyo kuchiona posatengera zona kuti akuti pa MPC nthawi yakuti pamakhala program yakuti nthawi yakuti pamakhala program yakuti ndino nkhani yachitika uzidikirira kuti pamakhala nthawi yakuti koma ku social media chiuponyedwa chimene chacho nthawi yomweyo kutani ukuona nkhani zikuchitika ku Kasungu zachitika pompano ine munthu wakunoko kulilongwe ndikutha kuziona zinthu zija muzachitika lero mwalino ndikuzitha kuzimva pompano ndikutha kumvesa kuti chachitika chakuti chifukwa chani social media ndewe inakazi kanena zone kuti social media siyabu ola anthu amene akuti unena baba wona social media akuthaso kuphunzira pompa social media kuti anthu akuti social media kuti akuthaso kuona zone kuti ubwino social media ndikuphunzira ndikuonera zimene akambirana anthu koma anena zone social media ndi yabwino nena dizoona sindikanatenga foni yangayi kumakhala m'majamu kumaonera iwoya social media yokhayoka imene ikuthandizira pa zinthu zambiri komano tifotokozeso pa nkhani ya mawilengedwe a nkhani zochitika m'makukamu ambiri akuyuza social media malediyo ndochepa panopa amene akumamvera ndochepa ambiri amakhamukira kuti kalekale makolo amagula television ukayisiya pa TV chakayisiya kuchipinda kwa ana pano amango agulira foni fauzo kuti akagulira television afuna akhale pa Facebook aoneko zimene masewera anza amene ena amakonda chess azionera ndo pamene pachapo anzawo amene akusewera afuna avutiseso foni ndi agulira television makolo anangona zona kuti yati savune apo pasavutike nzambiri ati ngoagulira foni zambiri azizoona pa foni akakhala mwana osamva ndujama kuti akupanga sejizo usakhala bwino chakhalidwe fo chakhalidwe lake khalidwe lake limene mampangisa akamba zinthu zambiri yomwe ndiwazapo ndiyoti yayi azamanala ndithu kupalamula kuno kulilongwe kaya akwera ndithu yopita kwawo kumchenga utuwa kandi kuti umeneko akapeza ndithu amwene akangofikira m'manja mwa polisi potsika apo kuti mkulu chanduyo uyu amene kulilongoku watenga 2 million ya achimzi aja mkulu ake nduyu so zimapangitsa kuti anthu ena agwidwe mwachangu komanso aperekedwe kwa anthu amene aloyenera kuti awalange nthawi imeneyi. Yes. Ine ndifuna nene kuti social media tikuti tionetsetse bwinobwino ngakhale kuti mene akunenera akukamba zambiri akuti crash mapoints athu komano mudati muonetsetse social media ili ndi mavuto ambiri amene abweretsa wewe umene amaneneramo ineyo ndikhoza akasowa mudakhala kuti ineyo simuku valiti zifukwa tinatake ndikhoza kungokuyikani pa social media nkulemba nkhani kuti ineyo munandijera ndirama za nkhani iyo ili yabodza ife taonako anthu akunamizidwa kuti mwina nda sataniki mwina ndanapanga ndikupanga create ndithu nkhani bwinobwino anthu ndikumakhulupirira kuti munthu uyo anthu kuti amatha kutenga chithunzi cha wina wake ndikukayikapo nkhani pamene anthu maona ngati ndizeni sizabodza okay. So umathaso kunena ngati makamaka nkhani za nkhondozi zikumatheka kuteka kuti anthu ena akumatha kunena kuti kwakuti kwaphulika bomba koma kuti anthu akafufuze kuona kuti kumene koko sizinachitike pali nkhani ina yake imene yangovutayi anthu mukapita ma social media muona munthu wina wake analemba nkhani yabodza kuti wamwalira apolisi kufufuza ona kuti munthu nkhaniyo ndi yabodza ndipo nkhani yoti inavuta pauche pa social media pose kuti koma nkhaniyo kuonetsetsa ndi nkhani yoti ndionama so social media yabweretsa nkhani ngati zimenezi komanso titati tione mabanja nkhani ya chikondi mulati mabanja ambiri amene ali ndi mafoni amayi bambo foni ya WhatsApp kaya TikTok muona kungofika nthawi yophika kumali pamene paja momwe ndithathe kukhani yokambi nthawi yoti akambirane mapulani akacheze ndi anawo koma abambo ali busy kuonerera mpira paujeni pa Facebook amayi ali busy TikTok akuonerera zene zijazi ndoti mabanja anthu osayankhulana advendi mabanja sakumalimba anthu nthawi yokhala ndi mabanja awo sikumapezeka ana amapezeka kuti sakukula bwino chifukwa yokuti makolo amakhala busy ndi pa social media zikomo.
Ringe mwina kungonjezera pankhani ya mabanja apo sanapite uku. Kani naso ndonena kuti munthu umatha kupezeka kuti wapanga chiganizo chifukwa cha zinthu zimene wakumana nazo. Mwina banja mbambo analibe mind yofuna kuwapanga chita akazi ake. Koma chifukwa cha zimene akuona pa tsamba la mchezo paja zimapezeka kuti waganizo ofuna kupeza mkazi wina. Zikaza chama amapanga posti zinthu zosakhala bwino aja. Kapena mwina mayi Yesu analibe ganizo lofuna kuwapanga chita amuna ake. Koma chifukwa chonena kuti ali ndi nthawi imene ali akuona zinthu pa social media paja. Amazoti mwina walumikizana ndi munthu wina wake akuti ndi fast easy ndi njira yophweka kwambiri kupanga communication ikubaso ndi fast. Sipapezo kuti mkazi wokwatira wapangaso communicate ndi mamuna wina wake apezeka kunena kuti banja lija lasokonekera chifukwa chani cha fast way ja njira changu ija chifukwa njira zochedwesa zija zimakhala zabwino koma meti mapangano follow dongo solo andi ali esamenda ndithu muchiona dicheni koma foja kubwera kwa izizi zimazona kuti zasokonezaso kumbali imeneyi azamanana mafuna kunjeza saonezeka mufuna mwanamisa kwanza mamaliza zote pa social media bajaona kuti pa birthday wako mamuna wako sana upangire ngano. Okay, time agai. Mwina amve bwino mwita. Tamalizisa mfundo yo. Akiwa mtima kuthamanga. Mwachitsanzo pa birthday wako nkazi waona kuti mamuna wake sana mpangire kanthu. Kapena anangompatsa mwina 2000. Akaone wina pa birthday wako agulidwa Benz. Wapatsidwa chakuti. Amwamba usiona kuti amuna wake sakupanga kanthu. Ati veyendi basi ito amakapeza chibwenzi kumene koko. Zikatero basi za sokonekera. Njeri mati public affection ija ndinene. Chabwino. Yes. mwakakamira rumayi mwakakamira kufuna bekwana mizandu. You know? Ajino ndawo yana. Anthu awa amalawi musamvere awa. Chifukwa chonena kuti mmene akuganizira anthu awa wete akupereka chithunzithunzi chokhala ngati kuti munthu ndi robot imene remote yake ili ndi wina wake ndakangodina amene uja munthu azingopanga zimene ujeni ordinary ujeni mwandimvetsetsa and mmene akuganizira awa fundo zimene akuyankhula kwa anthu amene akuwaonanso munjira imeneyoyo. Okay, mmene anthu tinalengedwera tinalengedwa kuti tizipanga control zinthu tizipanga control not kuti ntchito yake ndi imeneyoyo utiziganiza kuti apa ichi ndisapange kapena ichi ndipange. So akamana pamene paja anazatsitsa fundo ina yake kuti pamangopeza kuti pakungobwera zinthu zambirimbiri and umapeza kuti munthu suma mwina umafuna one china changobwerapo mwaona. So zonsezo kamangoona kumangokomedwa mangopanga zimene zijazo ndi nkhani yonena kuti upangidwa control ija usati wakupanga control. Tikufunika tizizindikira kuti ndife anthu oti tizipanga control zinthu. Chifukwa ngati sitingatero patakhala palibe social media olo mutatuluka kunjaku ndi magulu achiona kuti akamayenda akangona anthu atibulana munthu amapita kuntchito wayima yakuyang'ana. Chifukwa choti chonsecho siwachedwa akangoenda swapa kungopfena kakuyankhula zawo wayimaso akuti ndi afuna azititengera afuna atitengere kumene kokokanga kuti iwo ayima akupangaso kena kalikonse kamene kangachitike basi iwo akhazikike pamene ndi mmene ndi chithunzithunzi chimene akupereka. So anthu fesi sitili choncho yayi. So we can control pa social media ichi kusankha chimene tikufuna. Ndi fundo yanga ndikupita unena kuti social media ili ndi maubwino ambiri kwa basi. So ubwino wina ndionena kuti ndi malo amene timapezerapo anzathu timadziwana napo ndi anthu ena amene kupanda mwina social media sitikadadziwana nawo mophweka yayi. Okay, taona kwa anthu akupezana pamene pajapa nkugwa mchikondi ndikuti ndiyankhule ne kumalawa akumva ineyo baby ya ineyo ndinayipeza pa social media. Mwakuti ineyo munthu kumandiuza kunena kuti social media ndiyoyipa ikafika apa akundilakwira kopya chifukwa choti social media inandithandizira kupeza baby yabwino yokhazikika yoti timakondana kopya ndipo osati masewera ndipo takhala ndithu osangalala nthawi zonse. Moti panopa ndiye kuti program imeneyi akazango amene amene mupite ali kumene kwazioneranso mkazi wankachoka panonso nkapeza katiya akonzaso. Social media bambo inandipatsa inde mwandipetsetsa so
kundithandizira kuti ndipeze wachikondi anapezanso wachikondi wake kunena ine amati bambo a mwana wawo ineyo social media bambo mwaone toina ndimango tikakhala kunyumba kuja ndimangona hezi ali pa TV pa kuyankhula ine koma munthu ameneyo uganizo kuti ngatano kuti lero tili limodzi social media kupanda imeneyo panalibe so awa asatizunguze ya tikuthandizeni awasali mwathandize mukambe mfundo yanu ifo awagamba akupereka ma evidence ife zili madziwa ine nkoyamba so nditukumva zimenezi inunso perekani ma evidences anu akhalepo ambiri kuti social media iyi usabwinoke nduti chifukwa itu njifuko chomveka kapena ndi reason yomveka ndithu munthu sanganena achiro kuti social media ndoipa amene ntayambana nawo ifeyo yathu ndikuuzeni love to love, kiss to kiss, majumwera nyota like that. Lighting, umwera nyota, sima ngurira njara, mwapulika? Malemba yote gani? Sima ngurira njara, like that. Okay, let me come to my point. Listen. Social media ndanena kuti njoyipisisa kwambiri kuposa ubwino wake. Social media yatichosera ulemu pakati pathu. Panopa olo azisogolere athu kuti aoneke kwa anthu eti zimatengera kuti much care kunena kuti any slight mistake chauluka kalekale. Pamene pachikhalidwe chathu timanena kuti ulemu ngotani ngofunika. Kunga yesemula kumene ndi chifukwa pa social media ana yesemula sakupeza bwino nthupi zinatere zinthu mpwe. You get it? Kaya zinatani aseka motani zinthu zake zimakhala ngati ziti zimenezo. Ndeno social media yatichosera ulemu wathu pakati pathu. 2, we talk of manena poza timaonera akazanga pa social media whatsoever. In those days ma broadcasting houses awa kandi mafuna ndinene ina yake bwanji kwa. Okay, ndanena kuti ndibwereso kai kumbuyo kwa kunena kuti yatichosera ulemu wathu tikafika pa masosha ndibwerako koma tipange mwakuti masiku ano we talk pa social media pali tuma TV twangoti mbwe kali timangoziwa kuti GPS kuli chakuti ija timakuti timaziwa eni yake. And then tikamaonera vine TV ija eni yake awawa wote anapita ku sukulu akuziwa kuti chimene tingapase anthu ndi chani amatipasa pachani pa TV pacha. Koma masiku ano chikuchitika ndi chani ana oro ife makolo kaya wina aliyense akulandira uncooked information. Mwanjirena aliyense wakhala mtolankhani. Mwaiona aliyense wakhala cha mtolankhani. Control yake yavutira latu palibe amwene pali ma TV ena mtimaona pa social media boma kufufuza osaipesa koma ili woya uteka ngutani amwene ndi moto ukuyaka uli kuyifufuza orondi. Guys, zimene ndikunena isiliro ndipo zatichosera ulemu wathu. Ndipo ivi ni chitetezo chimene chikusokonekera nditu. Okay, ndino ni manena po ya pa TV jati zimene ndi okay staff yobweresa pa TV imayenera kuti ikhale well scrutinized bwino editors zinatani whatsoever this and that. Koma panopa you find kuti chiprazima chachikulu panopo is 1 million 2 million chiprazima chijati. Koma anthu they choose kuchisiya pa singumu chokha iwo kama zibindikira mujani muzipinda yeka ukampeza ali kiki uli weka pa chikuchitika ndi ali kiki amaya gona babambo apa ali phone in mind. Have you seen? Ndeno ndi zinthu zonena kuti
ndi moto uja osaleleseka social media one that zakupezani mbuli ngati inuyo muli ukoko ndeno mmachiona ngati china chilichonse cholezeresa maona ngati kuti umaoneka ngati iwe uli above koma ukuoneka kuti iwe ndi uope bwanji kwa chinaso ndimuna mamaliza maliza awawa muzilemba notes kuti zimene ndikuyankhula panopo uri kunyumba mukauza kalero eti tasiyani kaye social media yomwe yeti ndikukakamira kwambiri ku mphawi ukuku amwene panopo kuti mukafuse ma musicians awa kosoma zinatani amwene social media yasesatu zimene zichi kale timayambira ma CD zimatepe tinayamba matepe tepi amwene anthu amagulisa and anthu ambiri oyimba ambiri panopo is not kuti chane anthu ambiri amene mukwaziwa mmalawi muno kopanda chitepi chichi bwezi sali pamene ali bwezi ali kutali amene mukwaziwawo bwezi ali kutali koma those things zachirokolozi chani zinapanga kena kutina zabwera chani pa ma DVD kena kwa ama original matepiso naso kunaliso ma original kena ko DVD wa ma original whatsoever zinthu zimayenda anthu amapanga drama come now panopa munthu kuti ukapange produce is expensive. I'm a producer somewhere. It's expensive to produce nyimbo kaya ndia video kaya ndia audio is very expensive koma kungo itulusa kungoti lero pa TV mungo ndionesera ko ingati promo kuti promo yomweyo upeza kuti ziko loss even kunjaso yafika kale iweyo even one tambana zijazo zonena kuti kale kunali mashow kuti munthu akamonere kuti akuvina moti chani kulibe zima TV yabwera chamma 90s tukwina kunalibe nthawi ya bakiri sat yeah kwina ama ngati imazaza ngati ku stadium mene inde kuma ngati kumpira kuja mene uzaza stadium kuja kupeza woyimba kamachoka kujako zinali drama andi ziko limapindula panopa ndicha nyimbo oroita beba cha mtundu wanji mpaka itera paja pa social media oyimba so kukuwauza kuti oyimba uja ndi uyu alibe nayo ntchito ndithu ndeno ku in another way round tikumbera munthu woti akanapindula ndeno social media malizisanira ipita kwawa kuba ningothirira benkota akukamba za maartist kalekale lija oyimba analochepa manifestesa panopa oyimba ndojuluka kwambiri ndekolo nyimbo yecha ichuke jo akufuna iwo angochuka amveke ayambe kupanga ndalama mtsogolo chifukwa kale maartist analochepa ndekolo mwana akhale wang'ono ta kuyimba olo afike kungotuluka ngati panjapo afike panjapo chikhwimbi cha anthu chanzungulira mwana amayimba koma panofuna kuti oyimba achuluka kwambiri ndi oyimba sikuti ndi amene azikhala kuti akupanga ndalama chifukwa cha kuyimba mwamvetesa yes okay ndipita kwa Daike nungabwera tibule saidi tebele Kevin chimze zamanala tizende siyo chimono kumalizira ndiyo yaba tizamaliziro menemu fundo okay ineyo ndikuona ngati kuti gulu lili kwachuluka mbuli kwambiri anthu ali kukuwe usiwa ndi mbuli palibe chimene akuyankhula kuja nzeru angofuna sokoneza Malawi ndiyambe kuyankha ndi mfundo ya awana apereka ku mfundo ya ngati ya kugula chipulazima cha 2 million pano pa munthu wanzeru ozindikira sangapita kugula pulazima ya 2 million yeti ngogula phone kaya 500,000 uzigula bando zona chichosi chomene ungaonere pa pulazima ndi bwino 7 drama ukagule phone basi iwe ukhale pa internet social media basi kusiyana kuti ukagula chipulazima chigulugulu basi chikhale apo basi nyumba mokhamokazo pene phone umaendelea kuti kuwose uona chinthu mmene ungafunire kuna kuti kuwose komanso anakamba mfundo inakamana zokuti akuti umapanga create yani social media umapanga create ngati ulese kuti anthu akumakhala nthawi yayitali kwambiri pa social media pamene nthawi imeneyo akanakhala kupanga zinthu zina ine mfundo imeneyo ndikuona kuti ndi abodza for once
tine ma content creators ambiri amene amakhala kwambiri pa social media kuma kupanga drama ndi kukhala pa social media kuja sukuti kapena kuti ungokhalapo yayi tine ma content creators ambiri kuti kumalayo kunoku akusangalala ndi social media once ali pa social media akupanga post zinthu zawo anthu akuonera akupanga so drama pamene pacha and tinene pankhani ya ma content creator nakamba nkhani ya monetization kuti anthu amapanga monetization yanchani kupezeka zoti ikumabweresera zinthu zolakwika once ngati munthu wapanga monetization tinene content yake ndikuti memba chikupanga source of income azikulipira ama platform aja ndikuti ngati kumalayo kuno kuti tukamba zokuti ntchito zikusowa achinyamara tilibe ntchito once ngati ndi content yabwino pa social media pacha ikuti panga create lokha job likupeza ndalama ndipo tikani social media ndiyo ipi lili kunyumba lili nyumba dzuwa lonse osagwira magobokeza tukuta kapena chani uli nyumba phone yako bando upanga content yako yabwino ukupeza ndalama ndi ukoko ndiona ngati anthu afuna azingotinamiza basi ndipo tindi ma content creators abwino amene apanga content yabwino yophunzitsa mwachisanzo nani achina Nesta the black tea aja amapanga nkhani zabwino kubasi zophunzitsa zinthu zabwino ndiye munthu sangeneza kuti pa social media ineyo ndimaona zinthu zolakwika ilo ndibodza iwonso tafufuzeso amalipiridwa aso social media yomweyo yes ndimalize choncho Duncan kukwangula nthawi kuthamanga kwambiri tiyambe kwa Kevin 30 seconds umalize bwanji ngati wasintha maganizo wabwela mbali yake na ntchito ya mfundo zochakuwa zimajoku unenenso kuti ayi zimodere tiyende ndi chuma choncho yes ya Malawi ineyo nditseke chonchi mumvetse amene anafotokoza topic chamena kuti kodi social media ili ndi ubwino ochuluka kuposa kuipa kwake so social media gwiritsani ntchito koma mukamagwiritsa ntchito mukuyenetsa pange make sure kuti mukuyenera muzipanga zinthu zoyenerazo isakupangeni kuti iniyo mukhale ndi kuipa kwakeko iniyo mupange muzigwiritsa ntchito mbali zoyenerazo ndipo social media ija idzakupindulirani komano mukayipanga abuse imapeza kuti imakubweretserani zotsatira zoyipa zimene timazifotokoza ifezi so chisankho ndithu ndi chimene chocho mukuyenera ndithu mutsatire zimene zikomo yes simple straightforward Kelvin kumaliza yes kuze rumaliza mafanda asosama kamba zokuti ayi umapeza nkhani zosiyana umatani komano nkhani ndiyo kuti kodi wewe umakataniko pa social media apo chifukwa sindikhupira kuti munthu ngokhala kuti uli nyumba kenaka basi utenga phone yako kuti ndione nkhani umakhala kuti unapitirapo china chake then zinazo akakumana nazo zija ndi makamba zija zingotengera kuti zimene wakumana nazo ndi zabwino kapena ndi zoyipa ndeno iweyo wena kuti ukhale serious ndi zabwino zokhazo zimene zikubweretsa ubwino zikubweretsa phindu pa moyo wako ndiye kuti social media ikhala yabwino kumaliza kwake imalize ndi tumotero mukunena kuti I think tikamazindikira chimene tikupitira pa social media mwina tsiku naso ifeso zakhala amwaye ngati amwena Justin kuti tinapeza so wachikondi kudzera pa social media bomba chifukwa ndiye kuti mwina ngutheka kuti nthawi imeneyo anatayisa pangapo mwina so mkazi anatayisa pangapo we never know komano nkhani ndiyo kuti tikazindikira chimene tapitira pa social media ndiye kuti tizakhaso ndithu tizachipeza chimene tikufunacho koma tikapitira kuti tingopita ngati anthu oti tikuswa zochita ndezipezeka kuti takodwa m'mayesero chifukwa zambiri zimene zikuyikidwa pamenepo si zimene mwina ena amangoyika zinthu kuti afuna anapanga monetize afuna anthu aonere zinthu zawozo kuti zichuluke apeze ndalama komano ife tikapitira zimene tikufuna ndiye tizakhaso anthu ena tsiku lina usanga ngati amwena Justin mu program iyi ndimalize motero akaso malimbana nawo andisangalatsa kwambiri koda samana muri jani ndimati ndimalizini yes Duncan azamana abemba andimoneza ndizolekale njebula janji kuma ndamba kwa Kevin chimze takumazamana amalizire ndiye ndo kuti bwera apa muzamalizira samanala kufuna kwanu kuchitidwa kwa lero yes okay ineyo mungu tiga ndemanga pa zambiri zina zayankhulidwa kale kuti social media ijayo ndi abwino kumaso ndiyo ibolengera kuti chinthu china chilichonse kamapanga munthu chimakhala ndi ubwino kumaso kuipa ndiye tiyeni ifeyo tikamapanga social media ifeyo tikhale zoti tisale zabwino zokhazokha usati itionongeso ngati mwina anachichepere tipewe mwina kwalowesa pa social media laka lichepere tidikire mwina akuleka afike mwina ngati kumakoleji kuja kuma university kena kwa zabwino social media zimene timapanga ifeyo anthu akuluakulu ndi zimenenso anathu amatani amapanga ndi ifeso tiyambe kuonera zinthu zoyenerera pa social media kuti mwachisanzo ngati ana mwina agwira foni athu mwangozi
ambaso kuonera zimene zijendabe zoti akuonera suya zinthu zabwino ngati filimu onera zinthu zabwino ngati filimu onera zoyipa ndi kuti ana achaswa azonera zoyipa ndiye kuti akuphunzira khalidwe athu imene mata ife timapanga ndimalize choncho. Yes, Duncan kumaliza Achirwa. Malawi anzanga tifuna tingolimbikitsana kunena kuti social media inabwera ndi cholinga chonena kuti ithandizire kusolva mavuto ena amene anthu amakumana nawo kuti athandizikire mosavuta. Nde chachikulu chimene ndingafotokoze ndi chonena kuti tiyeni tikamapita pa social media paja tikhale kuti tili ndi cholinga komanso tikhale onena kuti tili ndi control mindset, tizitha kupanga control zinthu zimene zili pamene paja, tizidziwa kuti tikukapangapo chani tofunapo chani, ndipo tikagwiritsa ntchito moyenera tikudziwa chimene tikufunapo tidzapita chitsogolo ndipo tidzakhala tikupitirirabe kupindula mioyo yathu. Ziko. Yes. Achirwa simple forward azapana muona zake pena yankulira. Okay. Kupita uku straight to the point. Yes. Mumalize banja ali. Ineyo kumaliza kwanga ndikunena kuti ndingwa uza kwa Malawi kuti tiyeni tikamagwisa ntchito social media tigwisa ntchito mwanzeru tithe kuzipanga control kuti kodi chimene ndikupangachi ndichoona ndichabwino tikakonesa kupanga zinthu zimene zizi tizathandizira kuti social media ichi izitipasira zinthu zimene ziti zabwino kwambiri zimene zingatithandize zimene zingatukule dziko zimene zingathe kutukulaswa kapena kulimbitsa mabanja anthu kapena mwina relationship anthu kapena mwina anthu kupeza zintchito nkumene kukuzera pa social media ngati tikuyigwisa ntchito bwinobwino koma ngati tikuyigwisa ntchito molakwika tipangisa kuti anthu ena ake athe kuona uthenga wabwino wina wake koma asaukhulupirire chifukwa cha kusagwisa ntchito bwino kwa social media. Koma tikhale anthu angwiro ogwisa ntchito bwino social media kuti ithe kutipindulira. Sure. Yes, Alim kumaliza haso ndetu mamaliza jana maja 2021 Malawi. Yes. 2021 Malawi. Yes. SCC Retired. Justice of Appeal. Maliza. Okay. Amalawi utenga wa ulere umene ndifuna ndipereke hapa. Zoona ndrama tilinazo zambiri. Zoti tikhoza kupanga mmene technology ilili masiku ano. Koma choyamba tisamale kunena kuti zimene tikuwapasa ana athu. TV pali amati under 18 zimene zikuchitika apa amati not above 18 years koma social media siyisankha mbali imalowa kwina kulikonse. Ndiyeno tionesese kuti gadgets imene timapasa ana athu tizapasa zinthu zoyenerera. Tizapase phone zimene akunenawo pa nthawi yake. Komanso china ndinene kuti ifeyo amene tili ndi ma TV ndanena kuti sipali GPS komanso kuti tima TV timene tiliko. Let us be responsible. Tikhale responsible pa zimene tikutani tikuwapereka kwa anthu. Chifukwa chimene amati chimene wafesa chimene umakolola of course in another way round ziko livutika wina wake avutika chifukwa cha uthenga wako zimene sizili za ubwino. SCC retired Justice of Appeal Michael Matengere Zamanara SCC. Sign up. Mwamaliza? Mwasangalala? Ya kumana unya ndani nonse tufandi tuja mfundo zanu zimene mabana zitsikula lero. Ndikupa kuti next week timeke class yomwe tabwere niso ndi mfundo ndithu zotyakuka zimene ndithu mabwera nazo. So Amalawi apambeleta malizira ndithu program yathu zivere muntolo andisangalasa osewa amene ndithu amalizira mfundo zawo kuti ayi tiyeni ndithu tipite pa social media apo tili ncholinga. Ndikufuna ndipite ndonere program imene iso ya 4+5palaver ndione ndithu ku GBS TV Your Family TV tuone kuti kodi kumeneku zikuyenda motani muphunzirako mumva kuti ina zamanala mfundo zawo za makamba zoti ya ndikopita pamenepa ndi bando yambiri ndeni zikangona basi kuti zili motani ndi ukhalapo dziwa lonse koma cha nzeru palibe ndithu chimene upindulepo. So zivere muntolo
mauthenga ena apita kwa makolo, ena ndithu apita kwa inu amene mungagwiritse ntchito social media yi. Inu sankhani chisankho, pangani chisankho chabwino kuti moyo wanu utukuke, dziko litukuke. Social media inabwera osati zationonge, koma ena ikutiononga ifoti yani sitikuzipanga control bwino. Hene Kasowa langa dzina azinzanga apa Michael Matengeri Zamanala, nali ndi Chimze komanso kona ndi Kelvin, tikabwera mbali ina ndithu ndi Ramze, kubwera apa Achirwa komanso mapetoko nalinso ndithu ndi Duncan. Tacheza pano takambitsana maphunzirapo madziwapo ndithu ziwiri zitatu. Tikumane sabata mawa mupitizeko na ma programs anotsatira pano kwenemanu kanema pa GPS. Bye bye.